Ada sahabat TKW bertanya. Bang Ari, saya di luar negeri, kontrak saya masih 2 tahun. Saya sudah tidak hidup bersama suami. Saya merasa bahwa suami saya tidak memberikan nafkah lahir batin, justru malah uang yang saya kirim itu tidak sampai ke anak saya, melainkan dia gunakan untuk foya-foya dan main perempuan. Ya. Yeah. Apakah saya bisa mengajukan cerai? Saya nggak tahan lagi. Namun saya tidak hadir karena saya masih kontrak saya belum selesai dan belum bisa pulang ke Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat subscriber channel itu Mama Tari Lau ya. Ada sahabat TKW bertanya. Bang Ari, saya di luar negeri, kontrak saya masih 2 tahun. Saya sudah tidak hidup bersama suami. Saya merasa bahwa suami saya tidak memberikan nafkah lahir batin, justru malah uang yang saya kirim itu tidak sampai ke anak saya melainkan dia gunakan untuk foya-foya dan main perempuan ya apakah saya bisa mengajukan cerai saya nggak tahan lagi namun saya tidak hadir karena saya masih kontrak saya belum selesai dan belum bisa pulang ke Indonesia ya saya perlu jelaskan yang namanya perceraian itu sekalipun menggunakan pengacara itu wajib dihadiri penggugat dan tergugat pemohon dan termohon atau salah satu pihak karena hakim harus mendengar langsung ya hakim itu harus mendengar langsung alasan yang dikemukakan perasaannya bagaimana apakah gugatan ini dalam paksaan atau tekanan atau betul-betul orang yang bersangkutan atau bukan salah sasaran atau bukan itu wajib datang ya namun ada hal-hal tertentu seperti kayak ke luar negeri Dalam hukum itu kita mau bicara apapun walaupun secara de facto kejadian itu benar Tapi tidak bisa kita buktikan secara administratif formil Tentunya hakim akan menganggap hal itu adalah cerita dongeng Jadi apa yang harus bisa kita lakukan? Apabila menunjuk seorang kuasa hukum, advokat atau pengacara Surat kuasa itu bisa saja dikirimkan via pos dari luar negeri yang sudah ditandatangani dengan draft yang benar ya ke alamat pengacara yang ditunjuk. Lalu sebelum ditandatangani juga dikuatkan oleh apa? legalisir KJRI atau kedutaan besar di sana bahwasanya betul-betul yang bersangkutan ada di luar negeri. Dilampiri surat pernyataan bahwa tidak bisa hadir karena suatu hal misalkan Uh, betul, gugatan ini mewakili isi hati, ya. Tidak bisa hadir karena masih dalam kontrak dan masih di luar negeri. Perceraian ini semata-mata untuk memperbaiki masa depan penggugat ke depan dunia akhiratnya. Jadi menurut saya, selaku pengacara, perceraian itu bukan perkara menang atau kalah, tapi perkara nasib dunia dan akhirat seseorang ke depan ya. Jadi itu dan saat mediasi itu wajib hadir saat mediasi. Pengacara sifatnya pasif di saat mediasi dan mediasi itu syarat mutlak putusan pengadilan itu bisa sah diputus. Ya. Di saat mediasi pun menggunakan dasar pernyataan itu tadi bahwa tidak bisa hadir karena alasan sedang di luar negeri kontraknya belum selesai atau belum tuntas. Ya sahabat-sahabat dikuatkan oleh KJRI kirim lewat pos pengacaranya pun harus punya kepiawaian khusus untuk meyakini hakim mediator dan hakimnya bahwa kliennya betul-betul tidak bisa hadir karena alasan itu ada pernyataan kalau perlu bikin video audio visual pernyataan atau video yang nantinya diserahkan sebagai tambahan alat bukti atau sebagai alasan-alasan yang bisa disetel di pengadilan untuk menguatkan itu jadi Hal itu bisa mempermudah niatan atau hak seseorang untuk mengajukan perceraian. Ya, saya tidak pernah menganjurkan untuk bercerai, tapi kalau itu jadi satu alasan dasar dan itu pilihan dunia akhirat hidup kita ke depan, seperti itulah kira-kira langkah yang bisa ditempuh. Semoga video ini bisa bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, jangan lupa di subscribe. Channel saya tekan tombol lonceng supaya bisa mendapatkan notifikasi video-video berikutnya. Di channel YouTube Muhammad Harilau, terima kasih.